Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Тӗрӗк чӗлхисен паллӑ тӗпчевҫи Николай Ашмарин ҫуралнӑранпа кӑҫал 150 ҫул ҫитрӗ. Ҫакна халалласа Чӑваш Енре йӑлана кӗнӗ Ашмарин вулавӗсем иртрӗҫ. Чӑваш чӗлхин аслӑ тӗпчевҫи Николай Ашмарин Владимир кӗпернинчен Етӗрнене куҫса килнӗ купса ҫемйинче ҫуралнӑ. Ывӑл ача тӑватӑ ҫула ҫитсен Ашмаринсем ҫывӑхри Курмыш хулинче тӗпленнӗ. Вырӑссем хушшинче ӳснӗ Николай мӗн пӗчӗкренех Сӑр юханшывӗ урлӑ каҫса ярмӑрккана килекен чӑвашсен калаҫӑвне итлеме юратнӑ. Ҫитӗнсен ҫак янравлӑ та ҫепӗҫ чӗлхе пуянлӑхне тӗпчес ӗҫе пуҫӗпех кӳлӗннӗ. Чылай ял-хула тӑрӑх ҫӳресе 56 пин ытла сӑмахран тӑракан 17 томлӑ чӑваш чӗлхин словарьне пухса хатӗрленӗ. Тӗрӗк халӑхсем хушшинче якутсен ҫакӑн пек евӗрлӗ словарь пур. Анчах та ытти халӑхсен ҫуккӑ, ҫавӑнпа та Николай Иванович Ашмарин ку вӑл уйрӑм тӑрать. Вырӑс пулсан та чӑваш чӗлхине тӗпчеме пуҫланӑ, чӑвашла ӗнтӗ пирӗнтен лайӑхрах пӗлнӗ вӑл, паллах. Вӑл кӑна мар, Хусанта пурӑннӑ чухне вӑл тутар чӗлхине вӗрентнӗ, вӑл нумай-нумай чӗлхе пӗлнӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче ҫакӑн пек нумай тӗрӗк халӑхсен чӗлхине пӗлекен ученӑй ун пекки урӑххи пулман, халь те ҫуккӑ. Николай Ашмарин Хусанпа Чӗмпӗр хулисемсӗр пуҫне Азербайджанра та ӗҫленӗ. Тӗрлӗ халӑх еткерлӗхне тӗпчесе 60 ытла чӗлхепе калаҫма вӗреннӗ. Ҫапах та 40 ҫула яхӑн пухнӑ 17 томлӑ чӑваш сӑмахӗсен словарӗн малтанхи пилӗк кӗнекине кӑна пичетлеме ӗлкӗрнӗ вӑл. Ҫак ӗҫе унӑн вӗренекенӗсем чӗлхеҫӗ вилсен тепӗр 17 ҫултан вӗҫлеме пултарнӑ. Маршрутпа Николай Ашмарин, Иван Яковлев хыҫҫӑн иккӗмӗш ҫын. 17 кӗнеке, словарь никам та туман. Ҫавӑнпа та унӑн ӗҫне эпир манмалла мар. Ашмарин вулавне пухӑннисем Николай Иванович тивӗҫӗсем пирки сӑмах илнӗ май унӑн пӗлтерӗшӗ ҫулсерен ӳссе пынине палӑртрӗҫ. Ашмарин ҫинчен эпир чӑваш чӗлхи урокӗсенче те, тӑван литература урокӗсенче те, тӑван ен культурипе истори урокӗсенче те калаҫатпӑр. Вӑл чӑн-чӑн патриот пулнӑ. Вӑл тӑван ҫӗршыва юратни. Ҫак вӑл тӑван ҫӗршыва юратмасӑр ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ тӑваймастӑн вӗт-ха. Тӑван халӑха, чӗлхене юратни, ӑна тӗпчеме пӗлни, хӑйӗн пурнӑҫне, сывлӑхне шеллемесӗр вӑл ҫакӑн пек ӗҫ тума пултарнӑ. Вӑл Николай Иванович Ашмарин словарь авторӗ кӑна мар, вӑл чӑн-чӑн ҫын, вӑл чӑн-чӑн, мӗнле каламалла, идеал, вӑл тӑван ҫӗршыва юратакан ҫын пулнӑ ҫинчен чи малтан калатпӑр эпир урокра. Тӗлпулӑва йӗркелекен гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ Етӗрнесене хӑйсен архивӗнче упраннӑ Ашмаринсен ҫемйин докуменчӗсене парнелерӗ. Чӑматанра тӑватҫӗре яхӑн паха материал. Институт хатӗрленӗ ҫак курав экспозицийӗ те Етӗрнери краеведени музейӗнче упранӗ. Аслӑ шкул ертӳҫи Петр Краснов хӑнасене нумай пулмасть кӑларнӑ ҫӗнӗ кӗнекепе те паллаштарчӗ. Темиҫе кун каялла Чӑваш кӗнеке издательствинче ҫӗнӗ паха кӗнеке тухрӗ. Николай Иванович Ашмарин «Корифей чувашской филологии» ятлӑ кӗнеке. Ҫак кӗнекене пирӗн Чӑваш гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем хатӗрленӗ. Вӗсенчен шутӗнче Эдуард Евгеньевич Лебедев, Виталий Григорьевич Родионов, Ирина Петровна Семенова тата Евгений Витальевич Касимов. Ҫак тӗлӗнмелле интереслӗ кӗнекере хальччен курӑнман, хальччен тухман, пӗлмен материалсем курма пулать. Кӗнекере пирӗн Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем тӗрлӗ архивра упранакан материалсемпе усӑ курса пӗрлештерсе ҫавӑн пек паха тӗпчев тунӑ. Конференцире Етӗрнери Ашмарин пурӑннӑ ҫурта юсамалли пирки те калаҫрӗҫ. Ленин урамӗнчи икӗ хутлӑ йывӑҫ пӳрт паян-ыран ишӗлсе анасла ларать. Ҫакна шута илсе Чӑваш Ен Правительстви ҫитес ҫул ятарлӑ тӗпчев ирттерсе юсав проектне тума палӑртнӑ. Ку тӗллевпе пӗр миллион та 400 пин тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Ҫурта йӗркене кӗртме май килсен унта мухтавлӑ ентешӗмӗр ячӗпе музей вырнаҫӗ. Ашмарин вулавӗсене чӑваш йӑли-йӗркине упракан пултарулӑх ушкӑнӗ илемлетрӗ. Ҫавӑн пекех пухӑннисене Николай Ашмаринӑн 150 ҫулне халалласа Чӑваш кино студийӗ ӳкернӗ фильмпа паллаштарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Артур Галкин.